68. Nah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa nafa'ana bima 'allamna. Menyatakan perintah memandikan ureuëng maté. Nah, nyoe ka maté, nyoe gimana teumanoe. Dan barang nyang na sangkut mangkut dengan bah maté. Nah, tadi na keudroe teuma dengan nyoe, dan nyoe di gob peumanö, dan tateun dengan bah maté. Tanyoe tapeugah maté beugairah teuma bah uroe raya nyan, uroe gampông sôk bajée barô, cok palang kurban. Malam meukrôb-meukrôb nyang galah na sapeue na nyan. Di ureuëng Malaya ka woe ka, woe lé ka. Jim sineuk dari kirim péng nyoe dia. Tengok madu negeri gampông, mangkat dah bakat, oh, janoe peubuet ngon Malaya, ngon pemerintah gob. Oh, lé ka hai kan. Ha, gitu. Nyang ureuëng kai kirim keunoe péng, kok teunang pada bakat jadwal. Manoe kok ureuëng siara di gampông tu. Ya, ban tabu tamsilan. Pasti senanglah ureuëng tajak kembali ke kampung. Ya. Bermula memandikan mayit, dan jika ada yang mati dengan mati yang memang hana sakét-sakét, nyoe geutanyoe jinoe. Bak tateubiet inan meusireuk bak tangga masjid. Habéh lagi diparfum masa boh tuboh teumantong wangi. Nyan ban bisuan jamaah. Nyan walaupun cukup gleh, dan nyoe watée nyan sibalit tamanoe mantong, seumbahyang, nyan peureulée jipayah cit. Dan geuseumbahyang dia óh lheueh manoe peureulée jipayah. Walaupun maté tanyoe deungon tajép racôn, teutap wajéb peumanoe, wajéb seumbahyang, wajéb peugafan, wajéb tanom sapat ngon ureuëng muslim laén. Maté jép racôn. Jameun yoh mantong Rasulullah, na sidroe ureuëng beuhe that geumuprang nyan. Sabe-sabe geupoh kafé maté-maté, gobnyan hireuen masyarakat. Sehingga bak hireuen nyan, that-that na geujak gobnyan lam prang sabe, hantom keunong gobnyan itak kafé. Sabe-sabe gobnyan itak kafé. Geupujoe-pujoe lé sahabat, beurani-beurani. Geukheun Nabi bak ujong, nyan jih asoe nuraka, kheun Nabi. Teugleng sahabat laén, kiban ureuëng paleng rajin muprang asoe nuraka. Han geujeuet dawa lantaran Nabi kheun. Seuiem masyarakat mandum. Han geujeuet dawa. Ka geuh tapeugah dithon, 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 dithon ka wafeuet Nabi. Ka nyan mantong lam muprang-muprang Nabi. Dudoe-dudoe tapeugah langét laju. Bak prang teungoh lheueh na gobnyan geujak. Keunong gobnyan itak lé kafé, hana meuninggai geuh. Tak ngon peudeueng. Ka geupuban-puban woe rumoh ka gobnyan ka sakét. Sakét gara-gara jitak lé kafé lam prang. Meukreuet-kreuet sakét, na ék geutheun geucok leumbeng, pleueng geupeuduek keudroe, maté seukeudika. Barô geuteupeue saban, "Oh, bi keu jameun yoh mantong droe Nabi. Peunah lôn deungoe geukheun gobnyan asoe nuraka, rupanya ban geupoh droe." Nah, poh droe payah teumanoe cit. Nah, nah. Bila na neudeungoe haba-haba nyang beukeumbang lam masyarakat nyan maté musyrik, kon meunan maté musyrik. Maté musyrik, maté teumeurtad. Nyan barô maté musyrik. Adak maté rumoh sakét, musyrik cit. Geuteubiet lam Islam. Cara teubiet Islam na lhée boh cara. Na ngon buet, Na ngon tutoe, na ngon até. Nyan malée po nyoe gobnyan meunyoe teujadi eunteuk hana lé lam agama Islam. Meunyoe ngon buet, nyan lé buet, ipeuthée gobnyan kafé nyoe geucok kitab nyoe geutiek lam tueng broh. Nyan buet itu nyoe gobnyan ka jeuet keu ureuëng kafé. Pelecehan nyoe, nyoe lagée tanyoe ka tasaréng santan ngon saréng ija, saréng Quran nyoe geusaréng lam Quran. Hana soe keuneuk saréng Quran nyang meukeunong lé ulama. Nyoe jeuet saban cit lagée geugila-gila Quran. Nyan ban pelecehan. Walaupun hanya siôn keureutah hasil seminar musyawarah ulama Aceh di dalam forum ulama. Nyang geukai teubiet lagi tuléh bak keureutah, geusie gobnyan bak koran. Geuba-ba nyang ka geuh nyang ka hanjeuet lé, ka hanjeuet lé, hotel-hotel nyoe meunoe ka hanjeuet lé. Dah meukeunong peunak. Nyoe bak lah. Nyoe bak lah. Ya, kafé nyan. Bèk yo, na bèk yo kafé nyan. Nyan kafé. Keupeue tanda? Até maté bèk lé dak seumbahyang. Nyang jitapeugah banget. Kon kafé bèk seumbahyang. Nyan ban peureulèe ngon. Nyang penting that nyan. Teungoh hana that lé galak ateueh keu neudu-neudu agama. Ka le that pro kafé udép tanyoe uroe nyoe. Tanyoe gohlom kafé, pi pro that kafé. Nyan ban cara dah. Nyan tapeugah lé beuh Yuna teuingat, nyoe peucok teupeu tapeugah laju hana meucéh beuet that lé jih. Saya penting bah beukong iman nyang tapeugah nyoe. Bèk nanti tanyoe sidua aneuk ibadat teuh. Até ka kafé kiban kejadian. Meunyoe gobnyan na peurumoh, hana lé peurumoh. Nyoe ureueng agam. Nyan, geuwoe cit lantaran hana ipeugah-peugah jih keu kafé. Nyan bak Tuhan jih kon peurumoh. Bila na aneuk jih kon aneuk jih nyan. Aneuk i luwa nikah, i luwa Islam lom. Nyan penting that beutateupeue. Nyan jipeugah bak ngon, bak ngon ka le-le that beugaul ka jiôh-jiôh. Penting kan? Putôh Islam. Putôh lumpu-lumpu. Geumucab lom. Meugaté lom ngon peurumoh nyan geuseuôt. Geugaté uroe phon jameun. Beuna wali, beuna dua droe saksi. Nyan buku jeuet adak hana. Ha, buku surat-surat na peue na, na. Nyan tapeugah imbas nyang timéh até tanyoe ka jeuet keu kafé. Ha, ka. Meunyoe meunan tanyoe tapoh droe, meunyoe hana tapeugah sapeue, nyan maté bunoh diri mantong Islam. Nyan murtad ngon buet. Ha, jak sujut keu patong, murtad ngon buet. Ya, dan murtad ngon tutoe kiban, ka seumbahyang, hana geujak Jumat nyoe. Hana wajéb lé Jumat jameun, nyoe mantong tingkat kah. Wajéb nyoe tingkat droe keubeut hana wajéb Jumat lé. Ka mantong beuet gadoh ngon kita-kita lapék meunan. Kamoe ka beuet hana sôk silop lé nyoe. Hana payah Jumat lé. Nyan ka murtad ngon tutoe. Nyan kafé ngon tutoe jeuet kafé. Kadua, nyang keulhèe ngon iktikeuet. Pane na deuh kubu ka deungoe dah ni kan. Nyan mandum geupeuna peugah maoh, geupeukeujeuet-keujeuet tanyoe ngon bèk tam jewek. Na cara deungoe dah nyan. Nyan iktikeuet, nyan murtad ngon até lhèe boh. Keu meucéh nyan. Nyang keu jalur tanyoe jeuet kafé na lhèe boh jalur. Na ngon buet, na ngon tutoe, na ngon iktikeuet. Ka habéh. Ulang. Meunyoe meunan, walaupun gobnyan geupoh droe keudroe han ék geusaba lé bak ujian Allah, sehingga geujak jieb racôn, nyan maté bunoh diri, dosa nyang rayeuk that-that, sadum desya ngon tapoh gob laén. Peue keu desya? Kareuna tanyoe adalah, kon tamilék droe lé droe tanyoe. Kareuna droe tanyoe kon atra tanyoe, hanjeuet takuasai ateueh tanyoe. Nyan apa nyan? Jadi bagi tengok taroe nyan. Ka tapoh droe, nyan jadi berbuat dalam milik orang lain. Ya. Nyang peurtama, nyang keudua, tanyoe itunyok lé buet nyan, han ék tasaba lé peue nyang Tuhan bi beu, sehingga tapiléh jalan pintas, tajieb racun. Talari daripada beban yang Allah berikan. Cara jih, jieb racun ngat maté. Meunyoe gohlom jieb racun, jeuhak bih ngat bék. Bak bék susah mita breueh ngon peurumoh, jeuhak bih. Ka gadôh, hana langét nyang bri, ka mangat, ka ikheun aléh plai keu lé awak nyoe, ka plai. Habéh nyan jeuhak lom. Nyan na kheueh mandum mita mangat lari dari beban, teumasok bunoh diri. Maka dosa rayeuk that. Nyan ban cerita huköm Islam. Mudah-mudahan adak di dan sembahyang kan. Saba bak rayeuk that nyan. Beu susah ka nyang puléh nyan. Nyan talakée bak Po keusabaran nyang paleng peunteng adalah keusabaran. Karena tanyoe tiep minét Allah geubri ujian, hana putôh-putôh ujian nyan. Beumacam-macam ujian nyan nyang hantom pernah taudép, nyang hana ujian tidak pernah ada. Sabe ujian nyang keu keusabaran, cara taselesaikan dengan keusabaran. Ka. Lheueh nyan, yaitu peureulée kifayah jika na nyang muslim nyang kon maté syahid. Nyan, maté syahid hana sapeue kan. Lagi peureulée kifayah tagafan dia, tatanom dia, taseuôn tamé ujrat, nyan peureulée kifayah. Dan jikalau na ia, ia nyan kafé nyang ka dalam muslim, iduek nanggroe Islam, jih kafé nyan hana cara lé, tatanom dit, adak hana seumbahyang, tanom na. Nyan. Maka nyang geupeubeubankan lé Allah Rasulullah, peuet macam tanyoe seumanoe peugafan seumbahyang tanom, nyan seukalian itu, tiep-tiep manusia nyang tahu akan matenya orang itu. Nyan soe nyang teupeue, nyang hana teupeue ka hana. Nyang hana teupeue hana dosa geuh nyan, hana wajéb. Meunyoe jinoe tapeugah bék lé takait keu PMI, tapeugah dasar huköm Islam. Bak tajak-jak tatarek awé nang glé. Ya, ka meuteumé manyét nyang saboh teuntée di teungoh Aceh nyoe muslim. Nyang Aceh, tanyakin muslim, eh. Nyan ateueh tanyoe sidroe dumpeue wajéb. Kareuna hana ureuëng laén nyang teupeue cit tanyoe teupeue. Tanyoe pih kon tajak ureuëng maté, tajak tarek awé. Ka meurumpok manyét bak rau gohlom trok bak awé, ka meurumpok nyan hana jeuet tajak lé keudeh. Peuseuleusoe nyan ilée. Nyan, meukiban teknik jih man, ka keuh tagisa u gampông, taeu ureuëng meudua lhée droe bék sidroe tanyoe. Ka tapi thée na manyét geujak nyan ka peureulée kifayah. Kali até jeuet tapura-pura sakét pruet nyoe tapeugah, tajak WC lé nyan bék tagisa keunan lé jeuet. Nyan ka na ureuëng laén tabé-bé, udeh jubak awé dia. Nyoe keu meunan lôn hana mangat ka teupeu, malum cijak peuko salah lé. Nyan tabeuet bak awai tameugleh dia keudeh jauh-jauh, untuk bék geu dia tajak. Nah, beurah tajak WC nyan tajak tah tajak keudeh. Ka lhée keunan nyan. Na dosa tu hana lé. Lam penting nyoe tamita jalan bék desya ni. Ka dah jak tu. Manyét nyan ka keu ureuëng nyan. Nyan, man jinoe han tajeuet lantaran ureuëng tanyoe ka jahat-jahat, hana lé seumeuteng ngon Allah. Itudoh meunoe, itudoh meudeh. Kai peugah tacok meu, kai peugah tanyoe culék dari gampông keunan taba, hana tajeuet lé nyoe. Bék tapeugah tajauh droe tu deh. Nyoe tajak ilah nana, kai jak peugah tanyoe culék, ka tacok péng sijuta teungoh keu tanyoe. Tapeugah, tapeugah, lheueh jih, nampak nyan tu. Nyang keumeunang nyoe. Sabab tanyoe hana jujur lé. Ada dosa, ka keu dosa, tapi na hana jujur lé. Meupeukara keu haji, mita-mita breueh piléh di tanyoe. Ai hôi keunoe, ai hôi keudeh. Nyan peukara boh nyoe. Tapi nyoe nyang peugah nyoe nuduek Islam meunan. Atau tidak tahu dia, tetapi adalah ia taksir Pada meutai dia, lagée contoh tanyoe taduek lam kota. Sistem kota kan lagée nyan peue nyang gadôh ureuëng, hana meuteumé ureuëng blaih nan. Kiban hom ka gadôh. Lheueh meugreb duek tawoe nyan sistem duek lam kota, rumoh petak meunan. Jadi ka geutanyoe jumpa hai teupeu nyoe. Nyan takeuthir dosa dan nyoe hana ureuëng laén. Nyoe sagai. Nyan. Ék nan ureuëng maté hana teupeu nyan tanyoe taksir keu masa agama. Hana peureumeun teutangga. Padahai na hak teutangga tu. Dan udeb donya nyang hablum minallah, nyang saboh jalur sagai. Hablum minas, peuet. Nyang meunan peuet. Hak Islam. Teuneuma ureuëng Muslim. Walaupun ureuëng-ureuëng di Peureulak Muslim di. Nyan ka saboh hak. Nyan hak karabah. Nyan. Nyang keulhée hak kampung. Nyang keupeuet hak jiran. Peuet boh. Nyan kaitan jih sikét lakét hablum minan nas, hubungan manusia na peue-peue. Nah, jih. Nyan meunyoe reuloh nyoe peuet, lagée reuloh jih. Ada kata ngon Tuhan nambah, teuingat lôn meunoe saboh sabda Nabi, sidroe ureuëng gampông. Ureuëng inong Nabi nyoe. Geupuasa jimat, geuseumbahyang tahajud jimat. Geuba peungaduan lé sabe inong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, cuk kak nyoe di gampông kamoe gobnyan jimat geuibadah, geupuasa jimat. Tapi ngon kamoe asai geupeugah haba, hana lah, hana teupeh até kamoe, Rasulullah." Nyan geuloh, "Hiya finnar, jih asoe nuraka." Lantaran hablum minan nas hana bak jih. Ngon Allah paih. Ha, si tiep udeb. Nah, nyan ureuëng teuntang keu nuraka. Nyan ureuëng gampông jak ba peungaduan. Nyang tan tapeugah peue? Nyan keuh hubungan ngon Allah, hubungan ngon manusia. Sampai wajéb nyoe keu kana hubungan ngon manusia. Ka selesai. Ha. Pakon taksir, sabab hampir gobnyan ngon rumoh ureuëng maté. Sama ada ia nyang maté nyan keuluwarga gobnyan atawa ureuëng hana syara. Hilot makna jih syara wali pih kon, syara karung pih kon, nyan hilot gob. Maka jika dikerjakan dia lé sidroe ureuëng dari manusia, dan jika na ia ureuëng sidroe nyan aneuëk miet nyang mumiza sekalipun, gugurlah dosa dari ureuëng nyang laén. Aneuëk miet keureuja nyan. Tapi trok, trok keureuja, sah. Tanya huköm. Nyan lagée ureuëng nyan, aneuëk miet dong imum. Sah. Taikot lantaran sah keudroe. Ha, tapi nyang keuh meukruh sagai. Nyan, meunyoe hana tangieng keunan, tangieng ék sah, ka sah. Sabab garéh huköm ikot imum, asai sah geuseumbahyang sidroe geuduek nyan, sah geudong keu imum. Muphom teuk, meunyoe imum han sah geuseumbahyang gobnyan sidroe, geudong imum han sah cit. Nyan, teuma na keuh, na beurhalangan tanyoe kana ureuëng ubit geupeumeukrôh. Sekurang-kurang taseumanoe ureuëng maté, cara glah tanyoe dosa ngon Allah, lheueh tapeugleh dua boh jalan. Seumacam tanyoe droe teuh tajak WC, teutap dua jalan. Mau takeureuja saboh jalan, tapi saboh jalan teuk asai ka tatinggong ka teujadi ju. Teuingat na gob peugah haba lucu bak jameun. Yue atô ék rumoh Abu Nawas. Nyan haba lé dongeng lé nyoe nyoe. Tapeugah ju bayeue lé adak dongeng-dongeng bacut. Dong phom. Kheun di Abu Nawas nyan ka tô ék jih bèk teubiet. Ya, ka haji tu sebab hana cerita tu yang demi. Ya, dua jalan tetap bergerak. Ha, jadi kembali ke bah manoe, taseumanoe ureuëng maté ka puléh desya tanyoe mandum, lheueh tapeusuci dua boh jalan, taplè ju ie beurata keunong dari ulèe sampoe aki, ka bèrèh. Hana meuiték that jih. Nyan. Nyan ban hukôm kon han mungken han jeuet tateumanoe meuseu bapak teuh meuninggai. Jeuet kan? Ha, oh nyan mantong ka jeuet. Nyan seureundah-reundah manoe ka glah tanyoe. Ureueng laén ka glah. Dan hana wajéb ateueh tanyoe taniet. Peue na wajéb taniet saja lôn seumanoe manyét nyoe peureulée kifayah ateueh lôn kareuna Allah Taala, na payah hana. Sabab meukeusud seumanoe ureueng maté peusuci lagée tanyoe tajak WC, tarhah éh manoe bak gaki, na payah taniet saja lôn rhah éh manoe. Hana. Ya, tapi meunyoe geuniet hana salah cit. Bék tapeugah di lakoe nyoe ka hana sah ka rhah éh. Peue jeuet hana kaniet, ka paléh geutak treb ka hana kuniet, meusigoe hana sah. Ya, hana taniet sah, ya, hana. Teuma meunyoe geuniet meutamah, meutamah meuyakinkan. Ya, di sampéng dah. Seumanoe ureueng maté hana payah taniet. Ateueh soe nyang memandikan dia, pakon hana payah niet? Peue alasan? Kareuna nyang geumeukeusud lé hukôm geupeuwajéb seumanoe manyét bak tanyoe beureuséh tuboh ureueng maté deungon buet tanyoe manusia nyang mantong udeb. Ka suci ka jeuet. Aglah nyan. Nyan bak nyan teuma teuk na sunat-sunat biu. Maka yaitu tidak berkehendak kepada niet. Ya, apa yang niet? Sebab inilah sah diseumanoe tanyoe muslim lé kafé nyang mantong na kitab. Ya, sah. Lagée si disi lé kafé jeuet tapajoh. Tapi na kitab pih. Ya, lantaran meukeusud si peuputoh dua krek urat inoe. Urat mareh ngon urat halkum. Ya. Halkum nyan ngon tamong-tamong nyawöng apa? Meunyoe mareh, rai tamong-tamong pajoh empeuen. Nyang ka putôh, ya, ka jeuet tapajoh. Hana putôh nyan, han jeuet tapajoh. Sabab ka teupoh ngon uga. Jeuet timak ngon budé, jeuet tapajoh nyan. Nyan timak ngon budé maté, maté ngon budé. Ya, meunyoe timak ngon budé dipeulumpoh. Timak bak tiot, iteumé sie. Lumpoh ngon teumé sie, meunyoe kontan ngon budé keunong bak ulée, nyan maté, nyan jeuet tapajoh. Nyan keuh lôn peugah bak droe, nanti bak baroesa nanti. Hana taeu, nyan hinoe tatanyong bak droe. Nyang keureuja nyan kon ureueng takwa, kon tapeugah malém tatanyong, hana pangkai. Ureueng takwa jih teutap geupeulumpoh droe geusie. Nyan, kon tapeugah brok gob, inoe tatanyong. Maté untuk tahindari. Hai 50 thon ka hana tapajoh. 3 thon teuk tak geureumeung man di kilo rusa, tapeutheun nyan. Lam droe kan pilok dah tateun. Nyan, kon tapeugah asai bék, tapeugah na gob, peugah na gob salah. Nyan, tapeukong droe teuh, kita peugah bah nyoe. Nyoe kon tak keu tapeukong keuyakinan droe teuh. Bak sateuk tanyoe ka geuseubée teuh. Peue taklôh keu gob. Gob nyoe peureulée jak mita lagée tanyoe. Peureulée keu dokto, jak dokto. Nyan, tapeugah meutai idéh na geubuka praktek ubat. Nyan, tapi teuh ijak, hana ijak, hana. Nyan ban bak akhirat, bak thon nyoe, meunan bèk tapeugah. Ka meunan ilée ka keuh adat iseumanoe lé kafé, nyan ka jeuet. Nyan sabab peureulée gleh suci, kareuna nyan hana meucéh taniet dan hana meumada geumandikan dia lé malaikat. Kareuna nyang sidroe aulia Allah, hana tateupeue tanyoe aulia nyan. Ija teuh ija keudeh meunan geujak geudeh. Geubloe peue nyang peureulée geuwoe ju. Nyan, leue meunan-meunan keuh, bajée meunan-meunan keuh, tu'oh kupiah sikét. Ka meunan-meunan, ka meu'en lalat. Oke, pane ureuëng tinggi-tinggi nyan. Hana turi lé Allah. Nyan, ka maté ban tabuka pakaian. Bée cukôp mangat, gleh cukôp gleh, ka lheueh seumeunoi malaikat. Nyan mantong wajéb ateueh tanyoe. Manoe. Kareuna han puléh desya tanyoe, meunyoe kon buet geutanyoe. Manoe tanyoe keu puléh desya rot. Atau si manoe geuhnyan lé jén muslim. Nyan. Dan hana meumada gleh badan, teungoh seubab geuhnyan leumas jadi hana teupéh sapeue. Ha, bak kursi nyoe lagée nyoe, ék darah meusti. Ah, habéh. Ureuëng ék darah meunan jih. Teungoh geunan ka habéh. Nyan han meumada that nong meunan gleh that ureuëng. Teutap wajéb peumanoe. Dari karena tidak dengan perbuatan tanyoe gleh geuhnyan kon ngon buet tanyoe, maka hana gugur desya peureulée dari tanyoe manusia, melainkan dengan perbuatan mereka itu manusia. Ka selesai menyangkut status hukum ngon tanyoe udeb. Dan sunat bahwa jangan dimandikan dia melainkan kemudian tabersihkan ubena najis nyang na meuligan bak tuboh geuhnyan, bak dua jalan geuhnyan, beuhabéh najih nyan, baru taseumanoe. Jika na najih, teutapi jika tacuco ié ju le-le meunan, seukali cuco gadôh najih-najih, deungon hana mubah ié, niscaya ka memadailah. Demikian itu keu mandi manyét dan ka suci manyét. Ka meumada manoe dan mensucikan dia. Geutanyoe tamanoe junub. Manoe junub, sira geumanoe nyoe manoe jameun, bukan manoe ngon tima. Nyoe gohlom na shower listrik. Diplé boleh. Nyang keutôh ju ié, lhée jam pingang. Nyan ié ilée bak pha ilée ju manoe. Nyan sah manoe sigoe ngon rhah ié. Rhah ié pih ka gleh, manoe pih suci. Nya, meunan meunyoe lam krueng, sika jeulaih, ha? Lam krueng keutôh ju ngon lam krueng ka ngop manoe geubloe. Nya, meudalée. Nya, meunan ja. Ié le, lagée krueng rayeuk. Meunan cit, bak tuboh ureuëng maté na najih, taplé ju ié takeumanoe. Tapi gleh nyan sigoe rhon ka jeuet. Ha. Nyoe contoh, seperti memadai demikian itu pada ureuëng nyang udeb akan mandi janabat, manoe junub janabat, dan manoe janabat ka sah, serta geusucikan dia dari najih. Ya, meunan. Nyang ka glah bak peureulée. Nyoe geupeurunoe tanyoe biyeu teuk keu sunat. Sunat nyan untuk tacok phala istimewa bak saboh amal ibadah wajéb. Apakah dia itu sembahyang lima watée atau ibadat-ibadat laén? Na wajéb nyan bodi keuh. Sunat nyan meurupakan dak rumoh nyan puta relief, tacét. Pandangan teutarék ureuëng cit bak relief ngon cét. Nyoe rumoh. Bodi hana. Seubodi cukôp utuh, hana tacét, hana gét cit. Meunan. Jadi meunan tasikapi menyangkut asai na ibadah wajéb, nyan na sunat. Sunat ngon tabalot wajéb. Tinggai sunat, wajéb nyan teulhon. Umpama moto bodi sagai. Ya, hana cét. Hana les. Nah, geumeunang. Maka, tapeubuet sunat nyoe ka sabab ka gadoh tu. Ka tajak. Nah. jak lam ibadat. Kiban teuma? Sunat bahwa tamandikan. Ubena sunat baru afdal tamandi dia dalam bajée jubah kurong. Trok u gaki meunyoe na bajée tuha. Keupeue meunan? Sunat bék teuhah badan ureuëng maté. Ka sipu sunat, sunat tatôb. Dan sunat bahwa bajée nyang tapakék bak badan gobnyan bajée ka brôk, ka lipéh bajée. Teutablék ié mudah trok ié bak kulét gobnyan ka lipéh. Lam bajée nyan, atawa jareueng-jareueng ka reuhiek-reuhiek, keupeue bajée beureuhiek, supaya tidak mencegahkan sampai air kepada badan ureuëng maté. Ka na bajée tuha. Jika luwah, nyoe sapai nyoe luwah raya sapai, keunoe rot taluk taut, nyan keunoe rot taluk. Maka hendaklah dimasukkan oleh yang mandi tangannya dalam tangan bajée ureuëng maté, serta tagosok-gosok di dalam. Dan jika hana luwah ia, sapai bajée han lôt taculok jaroe, rot ateueh taut. Nah, rot ateueh, taut rot ateueh. Ya, meunan cara nyan afdal. Dan jika sukar tateumanoe lam bajée, lagée ureuëng tanyoe hana sering geupakék bajée meunan. Hana bajée, kiban tateumanoe? Tatôb manoe ngon ija lipéh. Lagée ija manoe tanyoe bak mon teuh. Pi tanyoe sang manoe le geumanoe ngon lu kolor, nah. Sang lawét nyoe ka lôn pantau-pantau walaupun hana lôn jak keudeh bak rumoh ureuëng, kan. Ka manoe lagée nyan di kisah jinoe dum. Ya, ap buka pintoe ruang baréh. Peunak nyan lagée nyan, blah noe geuh, peunak geuh. Geuh nyan adik geuh manoe ju geuh nyan adik. Nyan peue haba tamanoe meunan, na desya deh. Nyan hana lôn peugah sabab hana ureuëng tanyong. Lôn tanyong keudroe, lôn peugah keudroe lôn. Eh? Alhamdulillah ka banyak pih desya. Pi bèk nak peugah barang kepak, ya. Dan ka ma meutôb. Teuma seucara adab, kon beuna ija manoe mubéu, adab teuh ngon Allah. Keumeung hana tapakai adab, adab teuh. Aku keunan adab, adab. Ya. Bak rumoh jinoe ka mandum manoe lam rumoh teuh. Nyan keujeuet meunyoe tan ibadat mangat that rumoh teuh jinoe, hana lé jak u mon. Nah, geubuka pintoe, tamong julang mon. Mangat. Hana payah tiep panyöt jameun dan teutot kèe deh. Hana mupat kèe, mupat kèe ka hana dah panyöt sampai tiep éh ilong mana hana seubayang. Inoe na di taklar. Nyang ban mangat. Ah, tameuwudu, hai sah cit, teuma nyang keu meukruh tu kan. Meukruh ka inan dumpu-dumpu inan. Wudu sah. Nah, sabab takheun bismillah pih meukruh, hana takheun pih meukruh. Sabab teumpat WC, adak teumeuék gleh rumoh tanyoe nyang namanya WC, teumpat inan teumpat keuji nyang geupandang di syarak. Keuji. Tak. Bajèe hana. Manoe lé ija. Dan lagi wajéb nyan, wajéb tatôb aurat manyét, yaitu antara pusat dan teuôt. Nah, nyan wajéb. Nyang leubeh nibak nyan sunat. Dan sunat buat tamandi dia bak teumpat nyang seungue, seperti dalam ruang bilik atau kama peungeuh ureuëng miskin, geutarek taloe, ha, geusawak tika-tika keunangan hi kama siat dang-dang taseumanoe ureuëng meuninggai. Bék lam peungeuh meunan. Nah, dalam dinding. Kira-kira hanjeuet tamong nyan peuraturan. Hanjeuet tamong lam ruang manoe, Melainkan ureuëng seumanoe nyang ôt manyét nyang plé ie lhée droe gaya ureuëng peureulée. Nyang ôt sidroe, pulom. Nyang ôt sidroe, plé ie sidroe. Beuna lhée droe, kiban cara beuna lhée droe. Nyang seumanoe sa. Ha, nyang ôt dua. Ha, nyang ôt laén. Nyang plé ie laén. Teuh roti mah. Lhée droe lah. Ha, mong boleh. Nyoe jinoe kalon-kalon ka leubeh gampang lom. Kai peugét tandu singlis. Nyan aneuk geng jadi. Yub na peugét tem tampung ie na corong keudeh. Han kuto inoe jeuet seumanoe. Iya, na peugét seng yub. Yub nyan yub aleue nyoe, na seng inoe, teumanoe rot keunoe. Deh na carok. Nyan, inoe kai peugét ada hana lé meuleubô. Tapasoe ju silang inoe, keudeh ju bak yue luwa. Hana payah mong lé. Geumong jameun lantaran peureulée manyang ulée. Manyang ulée, até ngon iteueng kotoran dia teuga treun, peureulée yue ie treun, teuga treun. Nah, tapeugah ileng, tapeugah bantai, tapeuduek. Hana payah mong lé, nyoe bak tadong nyoe teumanoe, teumanoe. Tahu? Nyan ban ka mudah le, teutap ka mudah-mudah. Teuma manoe jinoe beko cék gohlom na ngon guru. Meunyoe teuntô cék keunan ngaji, teuntô cék jitayok ucam plam. Mungken peugah tem beko cék. Ngon guru nyang meunyoe na beko cék ka aman dah, ya. Beko mubinoe, beko mata cangkôi, mata ngeutop, kontak lé setrik ji. Nyan ka mungken peugah, ya, peugah, nyan teungoh pike, ya. Nah, nyan gata teuma péng, macam leumah lam ulée. Nah, dan kana lé stainless nyan, nyan saboh buet. Dak rumoh-rumoh ureuëng miskin nyang hana meudeh, hana lé gabuk tamong nyan. Manoe, hana kuto lé, hana lé rinyah. Ha. Teh? Nah, ya, nah, nah, meunan, nah. Nyang keu ôt ureuëng maté, plé ie, tapeubalek-balek. Ya, nyan mantong. Manggadoh nyan pih, nyan tamong nyan seubeuna jih peumanyang. Oh, tapike-pike hikmah jih keu tanyoe hana beuban that. Hai tamong ureuëng maté. Beuteuma gobnyan leupie lagée. Dua geuhon that ureuëng maté. Meugarit-meugarit teuh. Nyan keuboh meunyoe tanyoe hana geuh darah, tapeuduek teuma jeuet tajak nyan. Maka sunat tanyoe tamanoe droe nyan. Jadi jeuet tahindari nyan. Karena terbeuban tanyoe leupah jeuet taseumayang lé nyan. Nyan meunyoe hana asa-asa meurat, bék na among ureuëng maté. Ha, kontak laju jih. Ha, hai ta-eu ayah, di bawah ta-eu ayah teh. Ha. Nyoe meunan. Bak teumpat kosong bék na ureuëng nyang laén. Pakon bék na ureuëng laén? Karena kadang-kadang na gobnyan bak badan masa udeb, kok gét geupeusiblah malée. Geutueng siban sabe bak meugleh, keupeue geutueng, rupanya na sesuatu nyang aé meugleh, geuda ambi keunan, rupanya nyan geutak geusöm. Nyan na tanyan wajéb tasöm, di tanyoe teumanoe, sampah jih tapeugah. Nyan rahsia. Na peukara mandum tanyoe na hal-hal nyang jiteupeue lé ureuëng malée di na bak tuboh. Kadang-kadang kan, mandum meunan tanyoe tapeusiblah tasöm-söm. Sehingga tapike keupeue geusok token sabe seumayang ureuëng agam. Rupanya supak likot aki sikrek. Tong tu seumayang jih kan. Dia seumayang pakai token, padahai ka meukrôh ureuëng agam pakai token. Ya, nyan sampai mati aja dah orang. Nyan apak, supak ka lagée asoe u nyoe. Apak hinoe iduek nyan supak. Hinoe, hinoe iduek. Nyan dang-dang ijak mandum. Nyan le bak meunan iduek peunyakét nyan. Bidai nyoe nyang keunoe, bidai. Cerita keunoe nyan. Nyan peunyakét nyan, seukon nyan. Na laén-laén gara-gara nyang malée tanyoe. Nyan hana jieu lé laén seulaén ureuëng seumanoe. Maka ureuëng Samudra amanah. Han jipeugah-peugah teumpat nyan. Leubeh geuh nyang geuteupeue lhée, ka keu lhée mantong nyan. Geuh nyang lhée pih hana peugah-peugah lé. Ya, meunyoe tapeugah, nyan taupat manyét nyang hana lé jalan talakée meu'ah. Habéh. Ha, desya that na. Tetapi harôh wali kontrol mantong lam gamba. Geutamong geuh hana buet, gata ngieng-ngieng mantong pat lam kureueng teuh. Pada tempat itu, dan jika tidak ia terlibat jadi plée ié dan peumandi, sekalipun hana desya, nyan kareuna jameun Fadil aneuk Abbas. Abbas nyan cut abang Abdullah. Di Nabi nyan adoe seupupu, wali. Wali ngon Nabi. Nyan Saidina Ali wali cit. Adoe seupupu, aneuk Abu Thalib di Nabi. Fadil aneuk Abu Abbas lagée. Mandua gobnyan teulibat wali-wali Fadil dan Ali seuman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Usamah. Ha, ka beutôi lé. Usamah cuco, kon cuco kandong, cuco aneuk angkat. Usamah nyan aneuk Zaid. Zaid nyan aneuk angkat Nabi. Nyan lheueh meukawen, aneuk saboh geubunan Usamah. Nyan Usamah cuco angkat Rasulullah, neugaséh that Nabi, ka keuh gobnyan tukang teumak-teumak ié ngon gayong. Lhée. Fadil, Ali bin Abi Thalib, Usamah tukang crông ié. Dan Abbas, pakwa Nabi nyang aduen Teungku Abdullah, nyang geutamong lé lam kama Nabi, geuteubiet lé. Sampéng ngon tanyoe nyang keupeuet droe mantong ureuëng. Peureulée that man. Laén ka keuh gadeng-deng ka eu tuboh ureuëng maté. Bak teumpat itu. Dan sunat tatôb muka manyét deungon kain mula-mula bak watée phon taantarkan manyét bak teumpat tandu meumandi dia. Dan harôh bagi keuluwarga ureuëng maté, sahabat ureuëng maté, geujak kucôb nyan inoe. Nyan jeuet nyang kon sunat. Dikareuna biasa ka geuboh lam kafan nyoe geupeuhah lé. Hei, hai, soe na acara-acara, na peureulée teumé tamong. Nyan inoe, kareuna nyoe mulia that tuboh tanyoe. Nyoe sabe meupleue bak tika musala. Jatah meupleue. Walaupun nyang hantom geupleue, tapi jatah pleue bak ahli seumeujid, ahli rumoh. Hana geupleue, nyang keuluwarga sunat cit. Nyan sunat meunyoe geutem. Nyan keuban keuneuk tamong até akhé, kan? Nyoe rupanya nyoe, ya, kucôb. Kon com, kucôb. Ha, meunan. Kucôb. Meunyoe tanyoe mantong udeb ureuëng saleh, paleuet jaroe, keupeue paleuet, kareuna nyan kiblat doa. Ya, meunan cara. Jadi, mudah-mudahan geupilih karamah Allah. Karamah Allah nyan. Ka geucilen bak gobnyan, geupilih lé Allah bak tanyoe. Nah, meunan takheun tabaruk, cok beureukat. Nyan. Dan jika na gobnyan ureuëng manyét nyan ureuëng saleh, ka gobnyan ka tadeungoe gah ureuëng saleh, ureuëng taat-taat keu Allah. Nyan mandum tanyoe sunat, kon syedara mantong. Maka sunat bagi tieb-tieb geutanyoe nyang na uroe nyan. Bak watée jeunazah ka geuneuk pasoe dalam tandu, ha, geutak kucôb bak droe, mangat tanyoe kuat sujud lagée gobnyan. Nyan tuboh lipéh, teunaga hana, leumoh, tapi geusujud le. Geutanyoe badan masoe, teunaga le, sujud leumoh. Ha, ban gaya mubalek. Nyan keuh rahmat Tuhan, geubi gobnyan leubeh, hana geubi tanyoe. Kareuna talisée-lisée gobnyan, ngat geubi tanyoe keu Allah, ka talisée-lisée gobnyan nan. Kareuna ka teupeu geubi beu ureuëng po. Nyan meunyoe ureuëng saleh ka maté, nyan sunat takucôb Keupeue tiep kucok nyan meurôh syara dan meugom. Ada gob pih sunat cit. Pakon? Karena tacok barakah. Nyang kana barakah Allah, ka lheueh geucilén bak gobnyan deungon diam. Ya, meunan ka meuho anteuk nit. Teuni jak-jak soe na lé meuninggai ureuëng pimpinan dayah nyoe jinoe dum. Ya, ho tajak peubuet dak teumang keunan. Na peue bak droe teuh na peue teupeu jih hari hana piah teupeu jih sagai teupeu keudroe. Kampu tidak kerja. Ya. Jadi, ya Allah, Tuhanku, ka neupeujeumak keu nyang sujud, neupeujeumak lôn-lôn, ya Allah. Lôn bèk lagèe geuligoe nyoe bu le lôn pajoh seumbahyang di ilôn. Sebenarnya bukan apa. Nyang bu di nyoe pajoh seumbahyang le gobnyan. Nah, mereka beutôi tanyoe buet brat tajak u blang, talheueh beca, takheun labang, tamutok. Ha, geumah bina bu tanyoe. Ya, saboh bungkôh tamah lom. Nyoe lôn bri 81 lé beutôi nyoe. Nyoe. Sirus Salikin. Beutôi ya. Siksa ureuëng hana seumbahyang. Insya Allah hana rot tanyoe bak itu hana seumbahyang. Nyoe kon tiep peugah keungon dia. Nah, hana seumbahyang. Siksa ureuëng hana seumbahyang. Peugah Nabi, 15 boh azeub geubi keu nyan. Nah, ni. 15 boh azeub, nam boh mantong geujak-jak badan tumbon. Nam boh azeub. Lhée watée geutarek nyawöng. Ya. Lhée até lam kubu. Lhée watée meuteumé ngon Allah. Adapun nam boh azeub lam donya jinoe adak banyan gobnyan badan seuhat teumbon. Nyang peurtama, lam donya geutarek beureukat, bak umu gobnyan hana beureukat, geusampôh lé Allah. Iteubiet uroe idéh fajar phon suboh, ilôb keudéh mugreb geupeunan. Na tabileueng jeuem 12 jeuem. Meusiminét hana umu gobnyan dalam keubaikan. Nyan hana beureukat. Seuhat badan hana beureukat. Rezeki geupajoh saban ngon gob hana beureukat. Geusôk bajée luweue saban gob hana beureukat. Sapeue-sapeue hana keubaikan. Peue nyang na nikmat Tuhan bak gobnyan hana keubaikan. Keutika sidroe tanyoe lagée nyan nikmat geupeusinggah lé Allah, hana tateumé keubaikan, nyan geukheun ka neusampôh beureukat lé Allah bak udeb gobnyan. Nyan keutika beureukat nikmat geusampôh, nyan adak badan seuhat geukira siksaan, azeub nyan. Nyan azeub nyan. Nyan bahasa Nabi, tapi azeub dalam padan bahasa Nabi lagée tanyoe geupeugah geumeusumpah Nabi. Ada bahasa tanyoe beuhareuem lom. Nah, peue Nabi? Hana kureueng, demi Allah, hana kureueng hareuta ureuëng nyang meuseudeukah. Demi Allah, han hina ureuëng item peumeu'ah walaupun jih meunang, tapi peumeu'ah cit, takeusalah goe, peumeu'ah lé jih lam meunang. Nyan demi Allah, han hina jih, melainkan bertambah mulia jih. Dua boh geumeusumpah. Jadi taeu péng 100 tajok 20, keu 80 tinggai. Kiban geupeugah hana kureueng, Nabi geumeusumpah-sumpah, hana kureueng. Taeu kureueng nyoe. Nyan keuh beda sudut pandang tanyoe ngon Rasulullah. Lagée contoh neu ngon jih. Roh tajak sikula, kan? Nyoe ngat teutoh makna beureukat nyan. Ipe cicém 10 boh. Tatimbak keunong lhée boh nyan, meunyoe peulajaran geubi lé ibu, payah tapasoe tinggai tujoh. Han tapasoe tujoh, han apa ikhlas. Otomatis payah lé tujoh boh tinggai. Jih tanyoe rata guru nyang mita pasoe lhée, teutap geukira tanyoe hana ikhlas. Tapi nyoe nyang bak Rasulullah, nyang meusti peulajaran Rasulullah Abi. Cicém 10 boh, tatimba lhèe boh, padum tinggai? Lhèe biasa, tujoh ipa hana idéh. Lhèe nyang teumé cok, lhèe tinggai. Jeuet makna jih, na péng uroe nyoe nyang neupeusingah lé Allah Taala sijuta laba beureuséh, tiep uroe meunan tanyoe na useuha meucue nibak lhèe boh. Ka keuh na seudeukah 100 ribèe dari suboh sampoe maghrib, 100 habéh seudeukah. Péng sijuta padum tinggai? Nyang ka hana geujeuet seuôn, padum tinggai? 100. 100 tinggai. Makna jih bila nanti malam nyawöng tanyoe geucok lé Allah, keubeureukahan hareuta siuroe seupôt dan nyang keu-100 nyang jipeubla tanyoe, até di lam kubu jih dai keu. Maka na jih beu, beulaku nyan ureueng leumoh. Hana jeuet peudum meuteungoh. Nyan makna beureukat. Nyang meujadi sahabat tanyoe, ibela tanyoe, sub tacok bupla tapajoh. Allahu Akbar. Hana geuwan. Meunyoe deuk iganggu lé deuk, nyan deurita deuk memang hana kompromi damai. Tapi keutika ka gadôh deuk, Allah mangat barakah. Umu sekalian dan rezeki itu barakah, dapat pahala. Nyan ban makna. Nyan neucék ju kadang-kadang nyoe ngat meuri ata droe. Makna akhirat, harta tanyoe nyang ka pasti ibela tanyoe lé jih. Tapi meunyoe makna akhirat, harta tanyoe deungon ngon jih geujak tanyong bak tanyoe, nyan peunyakét. Gara-gara jih gak tanyong dum deungon ilmu nan. Perhatikan baik-baik. Bèk salah-salah. Bèk na cok keumeunangan bak bala. Persoalan itu bala akhirat. Geusoal nyan saboh bala. Lagèe tengok ditilang ka saboh bala. Mending ka trok idi tajak. Sana kau, sana kau, ya. Nyan bala. Ha. Tapi peukara nyang meumudahkan nyan, mana SIM-nya, Pak? Sab saja. Mudah na. Coba STNK-nya, Pak. Sab saja. Ya, silakan, Pak. Nyan, mana? Nyoe ka na tamteuh beureukat. Jih nikmat nyan ka pasti jih geuangkat lé Allah. Dia membela kita. Itu barakah. Ya, meutamah, tatamah lom, tamah le pembela deh. Nyan, meunan. Mangat mupu azeub, dan peugah nyoe pakiban azeub. Nyan. Gobnyan geujak-jak mangat pergaulan gobnyan kôb hai-hai. Keunong ponggol lam 12 juta saboh. Kiban hana ié. Rupanya udeb dalam siksaan. Nyan, dah peugah. Nyan jih miseuna ngon nyang ka jauh. Udeb Medan, telepon nan. "Assalamualaikum. Kiban adoe kada inan?" "Bereh." Nyan, ka deungoe biôk nyan, kawoe keunoe keudeh inoe tabuka usaha. Inan hana beuet ikai Medan nyan. Beuet tan ikah seumayang jamaah meusigoe. Han paleng dua goe beuna ka hana limong goe. Nyang kah ka tuha. Kali dua deh. Telepon. Nyang kon hana mita-eu. Kana mita-eu tapeugah meunan. Ni kok mai peungat kah tu. Hai turi kah. Dipeulalu. Ngon meutamah peulalu dalam dunia hana peue tamah nyan. Racun. Hana meubangkit seumangat nyang ka galak. Jeuet hana tamah jih. Racun nyan. Nyang wajéb peugah bak droe teuh. Teuh, sumpah Nabi, nyang sumpah Nabi. Pane Nabi beuna jilét-jilét tika meusumpah nyan. Nyan keuh beurkah umu tanyoe, beurkah rezeki nyang jih sudah pasti jeuet dibela tanyoe bak uroe geuhadapkan peusoalan tanyoe taduek mantong cap cup cap cup tu jih. Karena ka tapeugah pembela. Ya, kesehatan sekaligus rezeki, taangkat dia jadi pengacara akhirat. Bék bak tanyoe geusoalkan. Jih tukang jaweueb. Ya, meunan. Meunyoe gaji nyan, berarti yoh masa nyan kon beurkah nyoe. Penyakit. Ka saboh. Ulang. Seksa gobnyan neubadak sehat badan jinoe, lé Allah geusampôh beurkah pada umur hari-hari dan malam-malam nyang dia udeb, siuroe simalam, siuroe simalam, hana keubaikan. Nyang na bak jih, hana keubaikan. Keudua, seksa geubri keu jih lé Allah, tanda bak jih ureuëng saleh nyan ka geusampôh. Tanda-tanda ureuëng saleh bak jih ka geusampôh. Nyan tanda-tanda nyang teupuji. Jadi tanyoe jinoe geubri udeb, geupeuudeb ureuëng meuiman lé Allah nyang neugaséh bak jalur nyang ka peureunah geupeuudeb nabi-nabi lé Tuhan masa awai. Geuculok tanyoe keunan. Istilah laén, tanyoe na lam moto Nabi, walaupun hana pangku, tadang bak pintoe jeuet, tapi nyan moto Rasulullah. Na sembayang, peujiôh hareuem. Ha, nyan moto Rasul. Memang kon bak pangku taduek, teuma hana that iéleumé meudeh, bak pintoe tameugantung, trok tapi. Ha, meunyoe keu meunan berarti hana lom na tiep tabaca riwayat hari-hari, hana tanyoe. Ha, nyan ban lôn buet istilah ngon muphom. Ma ureuëng-ureuëng takwa nyan lam moto meuteumé bangku jeuet meusadeue-meusadeue duek. Man nyoe ureuëng gampông tameugantung-gantung pintoe mantong. Hai leuhô poh 2 nyan ka meugantung bak pintoe. Oh, poh 2 jeuet lah. Poh 2, sa teuteungoh 6. Ya, nyan mantong na lam moto Nabi. Nyan geukira tanyoe meugantung bak pintoe, göt cit. Ya, nyan ban lôn nak peugah cuntoh. Nyan keuh, meunyoe geuneuk peutamong dalam lé Allah beumeuteumé bangku, nyan ka geubri cobaan-cobaan di laén lom. Nyan ka geupeuduek bak bangku, nyan bék tatreun nyan. Hai treun meungadu-ngadu, nyan kon treun. Hai saba biyôh bala. Ilôn na lôn tanda ngon murit-murit nyang teungoh geupeuduek lam bangku jinoe lé Allah, bangku lam moto Nabi. Na geubèe-bèe bubèk geuteumé duek geunak treun. Bukan lôn dari. Hai saba ka geunak treun nyan. Igoe imita bu dalam moto, bèk ilèe tameugantung bak moto bu dalam. Ya, bak istilah jih. Nyang keumanan tu? Dan ikot ju nyoe, dan pergaulan nyoe, Imam Ghazali nyang pat, ka ureuëng jelek-jelek nyoe. Ureuëng saleh dan takwa ngon tanyoe teuh tabuka kitab. Maka keberkahan geupeutrön lé Allah. Ka, nyang keudua geusampôh gobnyan lé Allah tanda salihin hana, nyang bak muka hana. Tateu'oh lé na bak bahô. Dan keulhèe, tiep na mai tapakat jak samadiah geujak, han geubi pahala lé Allah. Nyan bèk na kheun-kheun, tapi nyoe lôn kheun lam kitab tangai nyoe. Di gampông bèk na kheun nyoe. Na kheun mulod hana pahala, bèk na kheun nyan bah gurèe keudéh. Nyoe dalam kitab han jeuet tasom lagi. Payah takheun lagèe nyan. Ubena buet lam gèt-gèt keu nyang keureuja, han geubi pahala sekali-kali. Nyan nyang bagi. Tapi bèk tatam nyan, bèk takheun teupeu mah buet deh. Bi pahala, ha? Lantaran hana seumbahyang limong. Nyan peureulèe taingat, ureueng hana seumbahyang limong, ubena ibadat laén geutulak mandum. Ha, nyan keudroe dilèe. Keudroe dilèe. Ha, nyan keubah. Teuma kiban teuma di Khauri deungon pong keu tapakat jak cit. Hai tapakat gèt, geutanyoe gèt, tapi bèk taharap doa. Abah hana doa. Hai hana doa lam tông ureueng maté jih. Man putéh geujak, geujak keu aneuk ureueng gampông tanyoe. Keumeunangan jih keunoe rot sagai, beu ka keumeunangan jih. Han jeuet geuteumeunak teungoh kheun kulhu. Ya, kata kan. Kiban nak cemberut man, bismillahirrahmanirrahim. Kiban cemberut kan. Ya, na gèt cit, walaupun pahala, ha? Pahala hana. Nyang keupeuet, azeueb nyang keupeuet geuh nyan doa hana geubeuet u langét. Nyan. Tahu keu mana tabiang, koi na, tahu mana tabiang. Ha, iya mana. Tiada mustajab doanya. Nyang keulimong, benci dan marah keu gobnyan lé makhluk Allah lam donya nyoe. Nyang keunam, azeueb gobnyan, hana gobnyan bahagian dalam doa ureueng salihin. Hana. Pan doa nyan? Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Nyan hana kan? Nah, hana nyan berarti nam boh azeueb meunyoe tanyoe hana taseumbahyang. Peudeh-peudeh that azeueb nyan. Tapu hana tanyoe. Nyan nam boh, ka na nam. Tinggai sikureueng teuk kan? Beuna 15 dah, pabéh 15 dah, teungoh beu woe nyan, sadeue-sadeue ju lé beu teuk. Nyang adapun lhée boh azeub seksa nyang keunong watée maté, peurtama gobnyan neupeuleumah lé Allah bak ureuëng nyang udeb, maté gobnyan hina that-that maté. Nah, nyan tanda ureuëng hana seumayang, maté hina. Geupoh-poh droe maté. Geubalek lé keunoe, ka deuh malek, geubalek keunoe, geugom ho lom geubalek, susah. Apa-apa that di maté. Jadi pum lé geuti jaroe keunoe, pum dia hana nyaman. Nyan satu keuhinaan lé maté. Nyan nyang ka neueu bèk na peugah-peugah. Ka neueu, ka neueu gata ureuëng maté bukan balek. Ka teueu keu peulajaran, "Ya Allah, nangku pulông ék bunoe lumpoe." Nyan peulajaran keu peugah bagoe. Di meunga-meunga. Peulajaran keudroe tu. Ingat droe nyoe teumaté lôn kiban, ya Allah. Ha, ada perubahan dia. Nyan hina maté, nyan azeub. Maté meunyoe kana proskot inoe ilée donya, nyan ukeue rayeuk. Ha, jadi na ukeue lom. Dan keudua maté deuk, peurasaan deuk, geuazeub ngon deuk, dan maté geuazeub ngon grah. Di na geuazeub ngon grah nyan, peurasaan grah jikalau tabi minum dia, ubena ié lam laôt nyoe, seukalipun han puléh-puléh grah nyan ban grah. Grah geupeugah lé Allah. Geulat bak takue nyan grah nyan. Ié laôt tho han puléh. Bagaimana kana geuazeub janji Tuhan teungoh geuazeub jih lantaran na seumayang, inan kon ka geuazeub. Grah that. Nyan lhée boh watée teungoh geutarek nyawöng. Dan lhée boh teuk watée geupeuéh lam kubu. Peutama-tama geupirit gobnyan lam kubu, geupres. Nyan. Hingga rapoh tuleueng rusok. Dan keudua gobnyan azeub lam kubu, keunan babah kompor, tabung nuraka, kompor jih keunan. Nyan, dang-dang trok keudeh, geuboh-boh ngon tabung lé, naudzubillah. Nyan, tamohon bak Tuhan, beugeupeusiblak tanyoe lé Allah bak sisa nyang lagée nyan. Tatheun jaroe sabe tameudoa. Lakée lam seumayang, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri." Po, bèk neuseksa lôn lam kubu, ya Allah. Leumoh that lôn hana daya upaya. "Wa min adzabin nari," bèk neuseksa lôn ngon nuraka, Po. Nyan, tajak. Nyoe ka sampai tabeudôh malam-malam tak lagée bak po. Tajak Jumat bawa itu hana kepentingan lain. Hanya sipu sampai maka takeubah. Karena nyang ka penting takeubah peue laén. Tajak meugadée bak Tuhan. Ini goe ipat-ipat ini sam beudôh. Ipeue capi na pikiran kuin pha keunoe kana keupeuntengan bèk payah jak u blang. Teuka bacut nyoe kai kuin pha. Dudoe ipleuh. Ilôn kuteupeu dudoe kuteupeu nyan. Kuin pha meunan tu teupeu pah leweu keudeh. Nyan pakon sampai meunan julah kana meurasa satu keupeuntengan. Taneuk peugah keupeuntengan asai ka mupu, nyan cara keureuja jih ka meu'oh. Nah, itu dah peugah nyoe bah lam kubu bah droe. Dah meugadée bak Tuhan. Sabab ata na nyan azeub na. Nyan nyang peurtama ilée, kompor jih nyan babah lam kubu. Tabung nyang talo pat keudeh. Ha. Nyan keuban. Maka kubu nyan meunurot cerita Nabi dua macam. Satu antara dua. Kemungkinan raudhatun min riyadhil jannah, keubon syurga, mungkin cit hufratun min hufarin niran, lubang daripada lubang neuraka. Kon kubu nyang salah, ureuëng tamong lam kubu nyan keuh nyang beureumasalah. Nyan, meunyoe beureh ureuëng, kubu hana peue. Sabe-sabe Nabi ureuëng bahagia geuboh contoh dua peue ngon madah teumé. Sipu buleuen purnama, Lagée buleuen purnama 14 malam, sipeuteuk lagée linto malam phon geuwoe bak dara barô. Keupeue meunan cuntoh, padahai kon lagée nyan, kon lagée nyan, gét that idéh lom. Hana lé bahasa nyang mudah tateupeue tanyoe. Nyan dua peue nyan, maka mandum-mandum ngon nyan geupeucuntoh Nabi, bahagian keu ureuëng mukmin mangat seunang. Ka? Nyan nyang keu, jadi artinya geupeudeh apui nyang meubalek-balek ia dalam bara api nyan malam dan siang. Nyang keu lhée lam kubu nyan, naudzubillah, geupeukreueh lé Allah uleue besar, geunamakan uleue nyan Syuja'un Aqra. Bunan uleue jih Syuja'un Aqra. Dua mata jih apui dan gukée jih beusoe nyang panyang, tieb-tieb gukée peurjalanan seuhari. Nyan hana seumbahyang, gukée uleue Syuja'un siuroe tajak. Maka katanya, ikheun lé uleue nyan, "Akulah ini Syuja'un Aqra." Iperkenalkan droe bak tanyoe, dan suaranya seperti su reudôk nyang kreueh, dan katanya, "Nyoe kujak bak gata, teulah bahwa aku pukul akan engkau. Peurintah Allah gata geuyue poh, disebabkan mensia-siakan gata taabaikan seumbahyang suboh sampoe leuho." Geupoh su kai teuma leuho. Ka habéh giliran suboh, giliran leuho. Gata geuyue poh lé Allah lantaran taabaikan leuho sampoe asa geupoh. Teuma asa, piôh leuho, giliran asa, sampoe maghrib, sampoe isya meuputa-puta, puta-puta, meunan sabe-sabe. Sigoe-goe geupukul, nyan. Tenggelam keudeh lam bumoe 70 ha. Nyan lagée beko ukée, geuklok ngon ukée nyan, itimu lom, geukhok lom, meunan berulang-ulang kali sampoe teudong uroe kiamat. Nah. Ka habéh. Lhée boh teuk. Adapun seksa lhée nyang keunong bak uroe kiamat, nyang blaih 83 ka. Nyang bak uroe kiamat meurumpok ngon Allah, maka peurtama mengatasi Allah, malaikat azeueb geurintak-rintak gobnyan lam neuraka Jahannam. Ateueh muka gobnyan geuhu. Geuboh taloe bak keunoe, geuhu, geupeucrup muka meupeuleueh bak tanoh. Nyang keudua, azeueb di akhirat geutilik lé Allah keupada ureuëng nyan, apa nyan, watée geuhisab deungon tilik marah dan murka pada watée hisab. Maka jatoh leukang asoe muka tinggai tuleueng. Nyang keulhée geuhisab gobnyan lé Allah sibagoe hisab nyang sangat brat bagi barang nyang ada atasnya, daripada meutamah-tamah geuhisab pada masa nyang panjang. Treb keudeh masa. Dan menyuruh Allah Taala dengan dia kepada neraka, yaitu neraka nyan sejahat-jahat tempat. Fawailul lil musallin. Dan saboh krueng lam nuraka nyan Jahannam, geupeunan nyan wail, spesial geupeugét bak uroe peutama nyan, si ureuëng-ureuëng hana seumbahyang. Nyang peutama. Nyang keudua, allazi yuraun. Keudua, seumbahyang na, seumbahyang peuleumah, kon seumbahyang keu Allah. Lôn peugah beu takot hana deungoe tuboh deungoe. Ha, di sinan nak peugah deungoe beu, peugah na beu. Kiban seumbahyang yuraun, gobnyan beda seumbahyang di rumoh ngon seumbahyang di meuseujid. Kiban beda? Nyan di meuseujid baca doa rab-rab, 3 mete doa. Panyang. Gob-gob asam urat rhot jaroe. Di sidroe meuseumite tan doa. Berarti beda i luwa, beda i dalam. Pakon panyang doa itu na pat peuleumah. Yuraun peuleumah. Bahasa Quran, yuraun Peuleumah, peuleumah. Meunyoe ngon Allah, i seumeujid pih Allah nyan, i rumoh pih Allah nyan. Makna ibadah lillah, neupeugah biôk jinoe, geutanyoe tabeurbuat, tapeuleumah droe teuh bak Allah, tapeudeungoe bak Allah, tapeu bak Allah, berarti sama rumoh ngon seumeujid. Bahkan leubeh rajin tameudoa i rumoh watée hana ureuëng eu. Nyan barô ikhlas. Yuraun, meunyoe na pat peuleumah, na peugét ibadat. Hana pat peuleumah, hana. Nyan ria. Kana juga. Meunyoe han paten neujak lom ureuëng dang imum inoe lam baca doa, jinak lom teusiban sidroe dang doa. Meunyoe na kubayeue saboh tée deungon panah. Beudum nan treb, beudum beusadum treb ngon hinoe. Jinak ureuëng wajib. Dua di mata. Nah, man. Janjian meureumpok asa jauh juga. Kenapa? Nyang dua ulang saketi, taibadat, taseutôt lam até, sai ka neueu lé Tuhan, ka neudeungoe na Daud, kok puah tanyoe, hana payah teupeu lé ureuëng. Maka peubeulam ya jamaah, teupeu deh, han jeuet tasöm. Tapi hana ingin dan apa na. Keudroe. Lagée tanyoe reubah teusut luweue, reubah honda. Na reuncana tasut luweue peuleumah pungo, mangka bulan ka teusut lé lam kawan ka keuh. Hana galak até, hana galak até peumuda lé gob. Nyan ban ibadat baru beres. Nyan, maka tabaca sai kana bunyi alhamdulillah. Deuh geu-eu lé Tuhan na tabaca, peue keuh nyoe jih segala macam peue aman. Deuh geudeungoe, ka puas deh. Ha. Nyan dikam sidroe taideungoe nyang teuneubeuhan. Kadang taimu mantong. Nyan, ka. Jadi ria. Paléng siputeuk lôn peugah lôn teuk ngat saboh pakèe ju. Di akhirat saboh watèe nan ceuramah Nabi neukheun, "Ista'idzu bi jubil hazain." Talakèe bak Po, "Ya Allah, neupeusiblah kamoe bak jubil hazain." Tanyong di sahabat, "Ya Rasulullah, peue teuma jubil hazain nyoe kamoe hana meuho makna nyang ka kamoe kheun jubil hazain, jubil hazain peue teuma nam deh nyan?" Jubil hazain nyan, sabda Rasulullah, saboh wadin, saboh lubang nyang sangat ngeri, bagaikan lubang di rancong itu hari, paling ngeri. Di dalam nyan ka geutamong inan hana meujampu si ureuëng baca Quran nyang ria-ria dum, nyang tari-tari su, pamer-pamer suara, nyang hana geuikot sunnah Nabi watèe geubaca. Nyan, peuleumah. Nyang galak-galak geuh nyan, berarti hana geuh Nabi lah. Meunyoe geuh ka tacok Nabi, meunyoe tamita rida Nabi, nyang geuh bak Nabi dia kerja. Nyang geuh bak droe, berarti hana geuh Nabi. Nyan makna jih. Keu lé beuet ibadat, beuet keu juara iba u Qatar. Beuet meuteumé peunghargaan dari propinsi nyoe jih, nyoe jih, ya. Meunyoe beuet, ilèe ka lôn peugah bunoe. Asai kana bunyi rumoh teuh di meuseujid barang keubah, sai deuh geu bunyi. Hana meucéh nyan. Dan na siputeuk hana ikhlas. Meunyoe hana mic, hana ibeuet. Sabab Allah deuh geudeungoe, dah hana mic, deuh hana mic. Peue hana geubeuet? Pane, ma hana maté lampu, hana jih, hana mic. Berarti beuet keu mic kan. Nyan yuraun, nyan jubil hazain, peuleumah-peuleumah suara tari, bak ureuëng tarek lagu meunoe, peutamong lagu meudeh. Nyan, pulo bikeu lé, ilôn meunyoe droeneuh imum na hana meuthée pih sampoe, wapée ureuëng nyan teuntang barô 12. Nyan, dikheun ibeudôh tanyoe keumang. Nyan, meunyoe lagée-lagée nyan keu ria, nyan keuh jubil hazain saboh alu, nyan di hana jampu ureuëng nyan mandum geukeubah lé Allah Taala. Tameulagée. Maka cukup seunang tanyoe meudambah nyan, hana geubi tari su teuh, hana geubi jabatan manyang, cukup aman dah keunan. Nyan peunyakét-peunyakét rayeuk kan. Di meunyoe tadi, oh, alhamdulillah, hana bèk peue-peue pih lagée hana peue-peue nyan. Lantaran ureuëng meunan dit geubeuet iéleumé akhlak, maka jiramah geuh lé suara tari. Lagée tari rupa, jiramah geuh, kareuna dit that iéleumé agama. Gadoh pamer-pamer tari. Ureuëng meunan tikai pasoe bak iklan, baliho bibir raya tu. Nyang geutanyoe meunan, beuoi, meutukang foto, beuoi foto, ka beureh. Ya. Hana rencana peugah baliho, miseue lagak ka teuntèe baliho tapeugét. Nyan barô teupeu nikmat, meudeh-meudeh ka jeuet keu peunyakét. Nyan ka bacut teuk, beurati nyan keuh taneuk peugah jinoe, gobnyan ka meuteumé brat peumeriksaan bak Allah uroe akhirat, gara-gara hana geuseumbahyang. Lakée lindong tanyoe bak Allah, nyan bak azeueb nuraka, azeueb kubu, ka nyan seujahat teumpat. Dan seungaja adalah pada tangan malaikat azeueb itu ranté panyang 70 ha. Maka geupalét-palét bak takue deungon hana seumayang, geuculok lam babah, geutarek lam punggong keudeh. Ya, meunan geupéh dikeunoe bak pruet, geupéh bak rueng. Nyan ranté lagi ikat nyoe, culok lam babah geusut lam punggong. Ujong geupéh-péh tanyoe rot keu likot. Nyan bak saudara. Ya, dubur. Keumudian geurintak-rintak bak muka, geusurak lé malaikat sira geuhue nyan, "Inilah balasan orang-orang meninggalkan fardu yang telah geusuruh lé Allah, kemudian dibawanya kepada api neraka." Nya, geutak nyoe kau keu, ha, peumeunét teuk. Na saboh carita bak Teungku Abdullah bin Abbas. Jikalau geupeurhot 100 ranté sak nyoe nyang geupalét bak takue ureuëng hana seumayang, seurhot 100 keunoe lam bumoe. Niscaya terbakar mandum bumoe tutong angoh. Nya, meunan cara ka habéh. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula sembahyang yang lima watée itu menghapuskan bagi barang antara sekaliannya, selama tanyoe na tajauhkan dosa besar. Jumat nyoe keu Jumat nyang hadapan menghapuskan dosa i teungoh-teungoh geutamah 3 uroe bangai 10. Lheueh seumbahyang suboh, lheueh seumbahyang suboh nyan seunggang watée nyan na dosa-dosa inoe ka leuho, ka gleh. Nyoe pat Jumat, nyan 6 uroe tempo, desya nyoe, na Jumat ka gleh. Nyan gleh desya lam celah-celah jih, peue kait jih, tanyoe bék na desya nyang rayeuk. Bak Jumat geutamah 3 uroe. 3 uroe geutamah, mangat na 10, kareuna janji Allah saboh amal geubalah 10 lipat ganda. Nyan sabda Nabi, keuridaan Allah tabaraka dan gaséh lé malaikat dan jalan anbiya. Nyan seumbahyang nyan adalah, peue nyan? Ridha Allah. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Lhée buet. Bak seumbahyang akmal. Buet nyang paleng akmal, atmam nyang paleng leungkap, raditu nyang paleng ridha lé Allah. Keutika tadong na tanyoe nyan bak lhée boh titik nyang paleng meugah lam iéleumé Allah, buet nyang sangat ridha lé Allah, buet nyang sangat sempurna, buet nyang sangat neutamamkan nikmat Allah ka leungkap lam seumbahyang limong watée. Maka hinan meudapat keubanggaan ureuëng-ureuëng nyan ka neupeumulia lé Allah, berarti ka udeb lam seumbahyang limong watée seucara teutap, gobnyan ka meupeulara bak buet keuji dan bak buet mungkar. Keutanah nyoe seumbahyang gobnyan, seumbahyang neupeumulia lé Allah hari-hari udeb, pat tanda teupeu, hana lé buet keuji, hana lé buet mungkar. Nyan jaweueb jih. Sabab konsep Tuhan, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Seumbahyang nyang lôn peudeh lôn keu gata nyan kon, óh ka iduek seumbahyang gata lagée kana bajée luweue, nyan ka iduek seumbahyang lam darah, lam asoe, lam tuleueng, gata hana lé keuji, gata hana lé mungkar. Nyan seumbahyang lôn beutôi. Meunyoe meunan mantong keuji, nyan mantong gohlom trok bak nyang geumaksud. Nyan akan takeumbangkan Selanjutnya, dalam pengajian tanyoe berikut jih, nyoe mantong nyang mueng lam badan, sabe tajak. Bak kait, bèk na desya rayeuk. Barô jeuet keu asoe seumayang nyan. Nyan ulang biyeu teuk, dan nyan jalan Nabi nyan, seumbahyang jalan Nabi, nur makrifat, peureudèe iman, geuteurimong doa, nyan bak seumbahyang mandum, geukabul amal laén, bak seumbahyang mandum kunci bak seumbahyang, padum pun teuk. Ridha Allah sa, gaséh malaikat dua, jalan Nabi lhèe, cahaya makrifat peuet, peureudèe iman limong, teurimong doa nam, kabul amal tujoh pue, beureukat rezeki lapan, keuseunangan badan sikureueng, seunjata seutru 10, beunci syaitan 11, istighfar antara tanyoe watèe ngon malaikat maut 12, dan sirat nyan ni peulita peungeuh lam kubu 13, seupré diyueb lambông lam kubu 14, dan soal jawab Mungkar Nakir 15. Nyan. Dan jinak seuit peukawan Tuhan 16. Dan geuziarah lam kubu nyan hingga hari kiamat, nyang bila adalah hari kiamat. Jadi seumang itu jeuet keu payong dan ulèe. 17 pue faedah seumbahyang. Nyan, meunan. Brat that nah, le göt. Jadi hana lôn panyang lé tanyoe ka leumoh-leumoh lôn, ka keudeh sambông keudeh mak Rabu keu meunaseuhat badan.